znaczy usuwa te istotne części, o których teraz w tej chwili mówiłem, i przestawia po prostu na przykład ofertorium nie jako Chrystus, jako kapłan, ofiarnik, jako pośrednik między ludźmi i Bogiem. Weźmie biedotę moją, moje marności, moje grzechy, moją ułomność do siebie. Weźmie, przyjmuje mnie, przytuli mnie, trędowatego, okropnie grzeczącego, okropnie złego do siebie. Przyjmuje pył, który mam do przedstawienia moich marnych modlitw i dobrych uczynków. Przyjmuje to wszystko, zjednoczy się z Jego nieskończoną, doskonałą ofiarą i miłością i oddaniem i ofiaruję to Bogu Ojcu. Ja ofiarowany, ja oczyszczony, ja przez Niego i w Nim idę w kierunku do Pana Boga. Ja razem z ofiarą Chrystusa, właściwie z darami Chrystusa, z hostią najświętszą i niepokalaną, mogę Panu Bogu dać prawdziwy hołd, prawdziwą chwałę, prawdziwe dziękczynienie, prawdziwe zadośćuczynienie za moje grzechy. Jeśli zamiast tego nastąpi coś takiego, że to wszystko usuwamy i zamiast tego przedstawiamy teraz po prostu takie przedstawianie darów. Tak jak ostatnio już powiedziałem, to miało miejsce w Nowusie. Novus Ordo Missae pozwala sobie po prostu te istotne promienie po prostu zmienić. Zmienić na zasadzie zupełnie innych właściwie wskazówek, innych właściwie wierzeń. Masońskich, niekatolickich, którzy pokazują nam zupełnie protestanckich też, którzy pokazują zupełnie coś innego. Wierny, który dostrzega tą tajemnicę przeistoczenia tylko przez te promienia, jeśli tych promień nie jest, a jest jakaś fikcja po prostu przedstawiana obok, to wtedy nie tylko już nie dostrzega, czym jest msza święta, czym jest przeistoczeniem, ale będzie miał nawet fałszywe pojęcie o tego. Błędne. Tak robił Luther. Tak robi Novus Ordo. Luther dokładnie to samo robi. On powiedział, zostawmy ten ryt istotny, ale te wszystkie rzeczy usuwamy i przedstawiamy ludziom coś innego. Zgodny z moją wiarą, albo z moją religią. Tak robił i lud stał się protestancki. Nie wierząc, że Jezus Chrystus jest w Najświętszym Sakramencie, nie wierząc, że odbywa się ofiara Chrystusa na krzyżu, nie rozumiejąc, że jest Bóg na ziemi, wszystko obraca się według człowieka, aby tam po prostu razem obchodzić jakąś ucztę i tą ucztę ludzką po prostu pod opieką Pana Boga, abyśmy po prostu stwarzali lepszego świata. I dokładnie to samo zostało zrobione z ofertorium właściwym przy świętym. Kiedy zupełnie usuwane te święte właściwie obrzędy, które pochodzą od apostołów i przedstawiane jemu, jak wczoraj ostatnim razem wam powiedziałem, właściwie przez żydowskie właściwe błogosławieństwo stołu. To jest właściwe pochodzenie tego nowego ofertorium, które słyszycie po prostu, tak zwanego ofertorium, które słyszycie po prostu w każdej nowej mszy. Owoc rąk ludzkich i tak dalej. To sugeruje, że w ogóle nie ma mowy o tej ofierze Chrystusa, o tym, że ja jestem niczym, Chrystus jest wszystkim. On jest pośrednikiem. Przez Niego tylko i w Nim ja mogę cokolwiek wartościowego dać Panu Bogu, a sam naprawdę jest to sama klapa, sam nic. Więc cały cud polega na tym, że Chrystus zechce w swoim miłosierdziu nieskończone wziąć ten nic, wziąć tą klapę, jeśli chcecie, i te wszystkie po prostu marne rzeczy, wziąć to do siebie i przekształcić i ofiarować Bogu Ojcu. I to jest właściwe kapłan, który robi to właściwie w czasie ofertorium. I w taki sposób, moi drodzy, rozumiemy, że Kościół Święty, który otrzymał oblubienica Chrystusa, otrzymał od swego boskiego oblubieńcy prawo i obowiązek czuwać na tym obrządku, rozwijać to zgodnie z poleceniem Chrystusa i apostołów, rozwijać go, udoskonalić go jeszcze bardziej, jeszcze lepiej, jeszcze doskonale wyrażać to, co ma miejsce w chwili właściwie przeistoczenia. I tak właściwie ojcowie Kościoła na tym pracowali, że tak powiem. Święci na tym pracowali. Święci w tych klasztorach właściwie szczególnie poświęcili się temu, aby jeszcze bardziej, jeszcze doskonale to wyrażać. W ten sposób ten rytm mszy świętej pod okiem łaskawym Ducha Świętego przez urząd kościelny Kościoła, przez papieże, biskupów i świętych, właściwie ten rytm znalazł coraz bardziej swoją doskonałą formę.
A jeśli gdzieś z powodu ludzkiej ułomności pojawił się po prostu jakiś upadek, jakiś biskup albo jakiś zakon właściwie wprowadził tutaj rzeczy, które po prostu nie pasują, to wtedy urząd kościelny, czuwając na tą najdroższą perłą, od razu potępił. Słuchaj, Berengarze, to jest taki typ właściwie w XII-XIII wieku, właściwie Berengar nazywał się, który mówi, słuchaj, to co ty robisz, prowadził po prostu pewne rzeczy do rytu mszy świętej, właściwie który nie godzi. Daleko od tego, co mamy dzisiaj. A potem natychmiast sobór laterański, czwarty, jeśli dobrze pamiętam, jeden z wielkich soborów Kościoła, bardzo mocno potępił tego Berengara, powiedział, jeśli ty dotykasz rytm mszy świętej, to strasznie bluźnisz, to strasznie obrażasz Pana Boga i starasz się zmienić wiarę wiernych, bo wierni dostrzegają te wszystkie rzeczy przez rytm mszy świętej. To jest ich obecność właściwie, to ich jest nabożeństwo, tym właściwie żyją. Oni nie są teologami, którzy żyją w książkach. Oni są katolikami, będąc na mszy świętej co niedzieli i wtedy to, co tam dostaną, w to będą wierzyć. I stąd właściwie, jak chciałem powiedzieć, Kościół czuwał bardzo mocno nad tym rytmem i udoskonalił go. W jaki sposób udoskonalił go? Usuwając elementy mniej wyraźne przez elementy bardziej wyraźne. I tak właściwie na całym Kościele, w całym Kościele, szczególnie w Kościele rzymskim, Kościół rzymskokatolicki, więc to jest ten cały obszar właściwie, który jest najważniejszy i najwyższy w Kościele, właściwie coraz bardziej panował i coraz bardziej został przestrzegany tak zwany rzymski ryt. Ten rzymski ryt nie został fabrykowany przez jakiegoś papieża, nawet Grzegorz Wielki, który, proszę pamiętać, był papieżem na początku, właściwie na końcu VI i początku VII wieku. To jest bardzo dawno temu. Ale on swój ryt nie wymyślał. On sam tylko mówi, ja to tylko zgromadziłem i napisałem, co od dawnych czasów, niepamiętnych czasów po prostu zostało nam przekazane. I to jest dokładnie ten kanon. Kanon mszy świętej, który mu mamy, to jest ten kanon świętego Grzegorza Wielkiego. To znaczy ten, który, jak święty Grzegorz Wielki, przed nim już od niepamiętnych czasów obowiązywał w Kościele katolickim. Pozostałe po prostu modlitwy, to kanon mszy świętej, rozumiecie, to jest od prefacji, prawda, aż do Ojcze Nasz. To jest sam istotny ryt. To właściwie jest ustalone tak, jak właściwie był od praktycznie IV-V wieku. Zobaczcie sobie, wszyscy nasi przodkowie rzymskiego rytu, wszyscy ci święci papieże, wszyscy święci całego Kościoła rzymskiego, od samego początku byli na mszy świętej, stali się i uświęcili się przez ten tradycyjny, jak mówimy, ryt. Pozostałe ryty od początku mszy świętej udoskonały się i zostały po prostu doprecyzowane, bo istnieli od początku, w wiekach VIII-IX. Wtedy VIII-IX po prostu ustanowił ofertorium, jak my mamy teraz. I potem właściwie aż do XIII wieku po prostu zostały jeszcze dodane pewne poprawki, tak, że możemy powiedzieć, z XIII wiekiem mamy cały ten ryt, dokładnie jak teraz mamy. Od pierwszej modlitwy, od przeżegnania się, aż do ostatniej Ewangelii, właściwie całkowicie w Kościele rzymskim. I teraz co robił Sobór Trydencki, albo święty Pius V? On, rozważając te wszystkie ryty, rozważając również po prostu, że z renesansem niektórzy biskupi prowadzili znowu takie po prostu niegodne właściwe obrządki do rytu Kościoła, zabronił te obrządki i powiedział, nie ma na świecie bardziej świętego rytu niż ryt rzymski. I napisał swoją bullę Quo primum tempore i ta bulla zawiera po prostu taką oto treść, że teraz my, papież, po prostu na polecenie Soboru Trydenckiego zatwierdzamy ten ryt jako najbardziej doskonały i kanonizujemy go, jak ktoś kanonizuje świętego. Co to znaczy? Mówi w tej chwili, to co na przykład w nauce wiary ustanowi dogmat wiary,
najwyższe i najbardziej wyraźne przedstawienie nauki wiary, gdzie nie mam w ogóle dyskusji, najbardziej doskonale, to w liturgii świętej stanowi ryt właściwie trydencki. Ten ryt właściwie trydencki, albo ten ryt tradycyjny, albo ten ryt tak zwany mszy świętej wszechczasów. I święty Pius V właściwie mówił, że dzięki temu rytowi ten ryt osiągnął taką perfekcję, taką doskonałość, że właściwie od początku historii Kościoła do dzisiejszego dnia po prostu nie ma bardziej po prostu wyrazistego przedstawiania, czym jest msza święta, niż ten ryt. Tak, że człowiek, który uczestniczy sumiennie w tym rycie, uczy się uczestniczyć w tym rycie, dostanie w ciągu tych 30 paru minut wszystko istotnie właściwie, co zawiera istotnie właściwie ta tajemnica mszy świętej, ta perła, którą jest przeistoczenie. Wszystko. Wszystkie te tematy są poruszane przez te modlitwy w sposób bardzo precyzyjny, w sposób bardzo krótki, ale bardzo jasny. Oczywiście człowiek nie jest w stanie w ciągu 33 minut o tym wszystkim pamiętać. Ale jeśli ty na przykład weźmiesz ten rytm mszy świętej i rozważasz codziennie pół godziny na ten temat podczas 10 lat, to wtedy dostrzegasz właściwie coraz bardziej, co tu jest zawarte, co to za tajemnice, co to właściwie ta tajemnica mszy świętej. I dzięki temu właściwie ta msza święta była źródłem, jak Felix Konieczny na przykład mówi, źródłem cywilizacji chrześcijańskiej. Ta msza święta była źródłem po prostu cywilizacji, po prostu wielu narodów, którzy właściwie stali się właściwie chrześcijańskimi i po prostu prowadził ład i cywilizację dzięki uczestnictwu w mszy świętej. O czym świadcza cała historia misji katolickich w Afryce, w Ameryce Południowej, w Azji, wszędzie na całym świecie. To jest dzięki mszy świętej. Ja sam byłem obecny, mogąc jeszcze właściwie korzystać z tych łask. Mówiąc, pamiętam, kiedy pracując w Afryce, w Gabonie, 8 lat, to już nasze czasy. Tam też dzieci przyszli, dzieci niewykształceni. Tam jest po prostu, jest bardzo wielki po prostu, że tak powiem, anarchia i nie ma za wielkiej cywilizacji tych ludzi. Jeśli tam jeszcze, tam to dżungla jest. I to są po prostu dzikusy, przepraszam. A właściwie co widzę, w ciągu parę lat uczestnicy w katechezie, a szczególnie we mszy świętej, do których obowiązaliśmy ich, tłumaczyliśmy im tą mszę świętą tradycyjną, to od razu widać nie tylko ich życie religijne z Panem Bogiem, przygotowanie do sakramentów świętych się poprawiło i w ogóle ustanowiło, że nie tylko wiedzieli o prawdach wiary i stali się wierzącymi katolikami, ale zaczęli się po prostu po ludzku zachować i stracili ich sposób życia jako dzikusa. Jak to stracili? No zaczęli się po prostu zachować jak trzeba. Nastąpiła dyscyplina w życiu. Nastąpiła po prostu jakaś chęć do pracy, zaangażowanie w społeczeństwie, poczucie odpowiedzialności. Bo dzikus to po prostu żyje dla siebie i robi co chce. I nie myśli o innych. Przed sobą po prostu ma ogromny śmietnik, a skoro to nie jest u siebie jest dobrze, po prostu śmietnik to nie interesuje. To jest taka po prostu mentalność. Więc dzięki uczestnictwu w mszy świętej u tych szczególnie dzieci rozwijało się w bardzo szybkim czasie po prostu sens odpowiedzialności, pilności do pracy, sens po prostu też udzielania się innym, sens uprzejmości, słuchania po prostu potrzeb innych i budowanie społeczeństwa, więc cywilizacji. To jest niesamowite, aby ten aspekt też właściwie w mszy świętej też właściwie zawsze respektować. I teraz, moi drodzy, bardzo dużo po prostu mówimy o tej mszy świętej i teraz byłby ten czas, aby rozważać konkretnie trochę o tych wszystkich rytach. Otóż ten wykład, który tutaj chciałbym właściwie w ciągu tych, powiedzmy, całego, że tak powiem, roku wam przedstawić, to jest właściwie wam przedstawić te wielkie tajemnice, które są zawarte w początku mszy świętej Wszechczasów. Co właściwie pozwala wam robić sam rozróżnienie i różnicę z tym, co właściwie się dzieje z Nowusortu i co to za po prostu naprawdę za obiektywna zbrodnia jest coś takiego prowadzić w Kościele. I że rzeczywiście jak